Shalom, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ k'awꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 tehꞈ 19. G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve ha tehˬ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw leh, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ 13, 34, 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ meh nyi bawˬ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve laˇ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha caˇ ve, G'uiˬsha nyi maˇ g'a ve, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve kaꞈ cawˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ Tawˇ naˉ ve liꞈ 6 ka naˉ 16, 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo le, caˆ muiˬ puiˉ ve mehˆ hpfuhˇ k'oˆ ve le, ထောင်လွှားသောမျက်နှာ caˆ muiˬ puiˉ ve mehˆ hpfuhˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o nyi ma k'oˆ a kaꞈ mehˆ hpfuhˇ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi htaˇ, chi hpaˇ caˆ muiˬ jaˇ, chi ma caˆ muiˬ jaˇ, chi hpaˇ hkuiˍ muiˬ jaˇ, chi ma hkuiˍ muiˬ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve nyi a leh k'oˆ ve le k'o, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi leh k'oˆ ve, nyi ma aꞈ nyi leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve taˇ heꞈ tawˆ la le k'o, yawˇ paw sha ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ aˉ yaˇ cawˬ ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ uiˍ ve, chi pa taw yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw shu k'oˆ hkawˇ maˇ na gaˇ. Shu k'oˆ k'o maˇ na gaˇ ve hk'aw yawˇ hk'aw yawˇ yaˍ ve tiˉ te gaˇ ve, caˆ muiˬ aˉ lo chaw chi hpaˇ tawˇ yaw piˇ g'aꞈ hk'a leh maˇ yaw piˇ htawˇ chi hpaˇ caˆ muiˬ jaˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ pa taw hpehꞈ la ve mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, chi hk'e le ve chaw htaꞈ chaw luˬ kuiˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law le. Aˍbiˇgehˇlaˆ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve chaw, yawˇ cawˬ ve yawˇ paw sha ve, chi pa taw yawˇ shu aꞈ maˇ yawˆ yan le, Daˍviˆ aꞈ kaꞈ le maˇ yawˆ yan, Daˍviˆ aꞈ kaꞈ yawˇ hkuiˍ muiˬ ve caˆ muiˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ naˍ taweh k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ miˇ ma shiˍ leh awˬ miˇ ma chaw ca lawˬ hkawˉ ve, chi Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ kaꞈ kawˆ jaˇ leh awˬ hk'aw leh awˬ to teˇ hkoˇ suh leh naˬ leh suh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ paw sha ve awˬ ceuˬ leh, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ yawˇ maˇ yan hk'e le te ve mehˆ hpfuhˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, caˆ muiˬ ve hkuiˍ muiˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'aw lo caˆ muiˬ hkuiˍ muiˬ ve mehˆ hpfuhˇ taˇ tawˆ la piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, heˍ puiˉ ve ha tehˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Maˇ heˆ heˆ ve aꞈ k'oˆ ve ha tehˬ awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 12 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, ha tehˬ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha tehˬ nyiˇ k'a, ha tehˬ nyiˇ k'a vuiˬ hk'e le yoˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ viˉ kaꞈ awˬ nawˬ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve yawˇ te ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, nyi paˇ paˇ-e te ve aꞈ k'oˆ ve, heˍ ve, maˇ heˆ heˆ ve aꞈ k'oˆ ve, heˍ ve, nyiˇ hkawˇ yaw ve, nyi paˇ laˇ te ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve. Chi pa taw nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ha tehˬ chi ve aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le, nawˬ ve ha tehˬ chi aꞈ cuˇ leh shu awˬ lawn ca beu ca hk'aiˉ ve k'oˆ ve chaw cawˬ cawˇ laˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ tiˉ kaꞈ mehˬ ve kaꞈ hk'aˇ ve kaꞈ teˇ geh tawˆ la g'a laˇ k'o, maˇ tawˆ la g'a k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo heˍ ve tawˇ hkawˇ taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve, nawˬ ve ha tehˬ chi heˍ hkawˇ taˇ yaw, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ ceh yaw. Heˍ hkawˇ leh maˇ heˆ heˆ ve yaw k'o chi ve G'uiˬsha caˇ jaˇ. Heˍ ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh k'oˆ a ve le. Shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh. Chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le. Paw la leh cawˬ la ve laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ to hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha shaˉ meuˆ keu leh cawˬ la taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ tehꞈ k'oˆ leh, tawˆ k'ai le 21:3 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ, tiˇ pehˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a gaˬ kaꞈ kawˆ piˇ te leh awˬ hk'aw leh chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ liˇ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ teˇ g'aˇ chi a yeˇ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, mawꞈ k'aw yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ suh tuˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ chi ve lehˬ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, chaw htaꞈ suh tuˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ ve laꞈ sheh maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ. Hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ piˇ leh gu na-e piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma ceˇ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˆ la kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha chaw laiˉ ceuˬ heˍ leh pa puiˉ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chaw pa maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma hpu ve kehˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve nyi ma hpehꞈ la tuˬ chi awˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw la ve nyi ma aꞈ kehˉ co ha hpawˇ lo paw la taˍ ve nyi ma hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. Nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ htaˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve. Chi pa taw nyi ma chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ leh te ve hk'a peuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve awˬ lawn 1 Saˍmo-eˍlaˆ 16:7 awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ mvuh ve awˬ hkaˆ daꞈ ve nyi sha ve htaꞈ taˇ nyi, ngaˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma chi htaꞈ G'uiˬsha chi caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui hk'e haˉ pui hk'e heh ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ hk'e le ve nyi ma ngaˬ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma awˬ suhˉ pa ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo le haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma awˬ suhˉ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ leh caˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ chaꞈ chiˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve hkui sheh htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve hkui sheh lehˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ pon yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai kaꞈ hkui sheh chi ve hpehꞈ ve yoˬ. KTV night club lo k'ai ve kaꞈ hkui sheh chi ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve hkui sheh chi awˬ hk'a leh, pehˉ liꞈ hkaꞈ liꞈ te leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ k'ai chehˇ leh laˇ. Ngaˬ hui ve hkui sheh lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkui sheh lehˬ hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve hkui sheh chi hkui haiˇ tawˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hkui haiˇ chi hk'aˬ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve hkui haiˇ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hkui ha haiˇ hpehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'a leh taˇ pyawˬ te kuiˬ lo k'ai chehˇ ve hkui ha haiˇ hpehꞈ ve laˇ. Chaꞈ chiˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh htaꞈ tiˉ k'o G'uiˬsha caˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ chehˇ gaˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ k'ai hk'e ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpaw-e hk'e ve yawˬ ehˉ htaꞈ k'o awˬ shehˍ hpaˇ chi hkui sheh dawˆ hteh piˇ ve yoˬ. Maˇ k'ai tuˬ peuˬ k'o naˍ laˇ k'o k'awꞈ peh piˇ leh, k'awꞈ peh piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ puiˉ la tuˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ te kuiˬ lo ngaˬ hui ve hkui sheh chi k'ai chehˇ k'o G'uiˬsha dawˆ hteh la mehˍ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve hkui sheh chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh bon yehˬ k'ai tuˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yaꞈ k'aw lo k'ai tuˬ ve hkui sheh hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ hk'aw lo ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve, hkawˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ ceuˬ G'uiˬsha caˇ jaˇ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ heuˆ gaˇ laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ te ve law. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ pa taw Naˍboˆ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ taˉ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ leh bon kawˇ suhˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ nu kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui taˇ hkanˍ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ k'o G'uiˬsha caˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ la tuˬ te ve htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon ca beu ve, ca hk'aiˉ ve, ca juˇ hpaˆ ve hk'awꞈ te chehˇ ve k'o lehˬ, chi ve G'uiˬsha caˇ jaˇ mehˍ. Awˬ moˍ paˇ e tuˬ hpaˆ e tuˬ awˬ paˉ shawˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ moˍ taˇ shawˍ, awˬ paˉ taˇ fuiˍ, hpaˆ tuˬ taˇ te, ngaˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yawˇ awˬ moˍ htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ tuˬ nawˬ maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ca k'oˆ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ yehˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ. G'uiˬsha caˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha caˇ laˇ k'o lehˬ, awˬ bon maˇ g'a ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha caˇ jaˇ ve, G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ ve, G'uiˬsha tawꞈ naˍ jaˇ ve, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 6, 19 leh 20 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ te loˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ hui leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ca maˇ g'a te maˇ g'a, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon g'a chiˇ aꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ maˇ g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ leh, ngaˬ hui teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh shiˍ k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to te yaꞈ ve teˇ hpaˍ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn yehˬ law k'a law yaˇ awˬ lawn kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ leh, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh G'uiˬsha ceh tiˉ mawˬ taˍ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ naꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a piˇ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon co zuhˬ ha zuhˬ ve geh piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ peuˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, yaˇ hu k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui loꞈ e leh te leh ga ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le biˇ zuhˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh teˇ nyi ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh uˉ peunˍ ga laˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.